Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 24 October 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikuyamba kuphunzira phunziro latsopano pamutu onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale. Osamatha mawu. Ameni. Ku dziko lapansi kuno nyengo zimatembenuka. Lero lino alipo wena ooneka opanda pake, sikuti adzakhala opanda pake mpaka na kalekale, ayi. Lero lino kuli vanthu odzimva ndi okwanitsa kuchita chipongwe, okwanitsa, okondedwa, kukhala mmoyo wa matukutuku, sadzakhala chomwechi mpaka na kalekale, ayi. Nyengo zimatembenuka. Moti okondedwa, mukamaona wena amene lero lino ngonyozeka, lero lino alibe mawu oti nkuyankha, lero lino akuponderezedwa, lero lino akulandira zipongwe zambiri, akupeza zawo movutikira, akusauka, akuvutika, maso anu asamakunamizeni namati awa wadzakhala chonchi mpaka na kalekale, ayi. Programu ya moyo wawo ili m'manja mwa Mulungu. Ameni. Alipo anthu ena, okondedwa, lero lino alibe kena kalikonse, koma ndi amenewo amene Mulungu akagwira ntchito adzakhala olamulira, adzakhala achuma, adzakhala olemekezeka. Zammawa sizimadziwika, zili m'manja mwa Mulungu mwini wake. Ameni. Ndi chifukwa chake ndikukulangizani pamutu umenewu kuti osamatha mawu, osamanena mwandithendithe kuti awa adzakhala chonchi mpaka kalekale, ayi, msatero. Moyo wa munthu uli mudzanja la Mulungu. Okondedwa, lero lino ndi phunziro namba 1 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 1, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 7, komanso chapter number 2, ndime yake imodzi yokha ya 21. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, panali munthu wina wochokera ku Ramataimu Mzofimu wa dziko la mapiri a Efereimu. Iyeyu dzina lake anali Elikana, ndipo anali mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Zofu wa fuko la Efereimu. Iye anali ndi akazi awiri, Hana ndi Penina. Penina anali ndi ana, koma Hana analibe. Chaka ndi chaka Elikana ankachoka kumudzi kwawo kupita ku Silo kukapembedza ndi kupereka nsembe kwa Yehova wamphamvu zonse. Ku Siloko kunali ana awiri a Eli, Hofini ndi Finehasi, amene anali ansembe a Yehova. Tsiku lopereka nsembe likafika, Elikana amapereka magawo a nsembeyo kwa mkazi wake Penina ndi kwa ana ake onse amuna ndi akazi. Ngakhale ankamkonda Hana, koma ankampatsa gawo limodzi, popeza Yehova sanampatse ana. Tsono popeza Yehova sanampatse Hana ana, mkazi mnzakeyo ankamuyamba dala ndi cholinga chomukwiyitsa. Izi zimachitika chaka ndi chaka. Hana ankati akamapita ku nyumba ya Yehova, mkazi mnzakeyo ankamunyodola. Choncho Hana ankangokhalira kulira, osafuna ndi kudya komwe. Kondedwa, pa chapter number 2, ndime yake ya 21, ndipo Yehova anamukomera mtima Hana, anakhala ndi pathupi ndi kubereka ana amuna atatu ndi ana akazi awiri. Ndipo Samueli ankakula pamaso pa Yehova. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti Mulungu ndiye amene ali ndi chitsimikizo cha zinthu zomuchitikira munthu. Zinthu zonse zimene anthu adanenera pa inu, zoyipa kapena zabwino, sizingakwaniritsidwe ngati Mulungu savomereze. Ameni. Ichi chidziwike kuti amene ali ndi final say, amene ali ndi programu ya moyo wa munthu ndi Mulungu. Ku dziko kuno, kaya wanthu atanena pa inu kuti simudzakhala wotere, simudzachita izi, ndipo izi zikuchitikirani, zabwino kapena zoyipa, sizingatheka, abale wanga, ngati mwini wake Mulungu savomereza. Ngati china chake chikukuchitikirani lero, chabwino kapena choyipa, mudziwe kuti Ambuye wavomera, ndipo pamene wavomera ali ndi zifukwa zimene wavomerera, ndipo mathero anu adzakhalabe opambana. Ameni. Alipo wena, okondedwa, amene amadalira mawu awo. Iwo amanena kuti ndikayankhula ine ichi chimachitikadi. Ine ndikakana ichi sichimachitika. Okuna zimangotengera kuti Mulungu mwini wake wavomerezanso kuti zichitike monganso mmene inu mmaganizira. Koma tidziwe pano kuti amene ali ndi mawu achitsinditsindi okhudza zomuchitikira munthu ndi Mulungu yekha basi, ndi Mulungu yekha basi. Mukudziwa chani, abale okondedwa? Alipo wena adayankhula zinthu zabwino kwambiri pamoyo wa munthu wina, koma nnena olo chimodzi sidachitika chifukwa Mulungu sadalole. Aliponso wena, okondedwa, anali nawo mapulani oyipa, nayankhula zoyipa, natemberera zokhudza munthu. Ndi kuyankhula pano, kena kalikonse madayankhulako palibe kamodzi adanchitikira munthu uja. Munthu uja ali pabwino zedi kuposa mmene iwo ankaganizira. Ameneyi ndiye Mulungu, amachita modabwitsa. Chitsimikizo cha zomuchitikira munthu zili m'manja mwa Mulungu. Moti ndikuyankhula ndi wena pano amene nyengo zanu za lero sizili zabwino, mukupanikizika, mukutengedwa opanda pake, mukuyenda mutsoka, mukunenedwa zochuluka, ndimati ndikuwuzeni, musachite mantha, musakhale ndi nkhawa, popeza kuti Mulungu ndi amene amatembenuza nyengo za ana a anthu. Mawu oyankhulidwa asamakuopseni, ndi mawu a anthu, si mawu a Mulungu. Chimene chizigwedeza miyoyo yathu adzikhala mawu a Mulungu, popeza kuti iyeyo ndi amene ali ndi mphamvu ndi kuthekera kokwaniritsadi kena kalikonse kamene iye wanena. Ameni. Wondedwa, dziwani kuti Mulungu amatembenuza nyengo. Zalerozi sizidzakhala chonchi mpaka muyaya ayi. Mwa ichi, mu zonse dalirani Mulungu. Ameni. Nkutheka nyengo zanu zalero sizili pabwino, musayambe kudziuza kuti ine ndidzakhala chonchi mpaka muyaya, aa. Andi musamadzifananizenso ndi anthu enanso ayi. Mulungu ali ndi pulogalamu yapaderadera ndi moyo wanu. Iyeyi amakwanitsa, okondedwa, kutembenuza nyengo. Kwa ena zimene zinali zabwino amatha kuzitembenuza zikhala zowapweteka, akhala anthu omvetsa chisoni, akhalanso anthu opemphapempha. Ndiponso ena, okondedwa, amatembenuzira nyengo amene ali anthu opanda pake ndi kuwaveka ulemu ndi kuwasintha mayina. Ameneyi ndiye Mulungu. Tidzimdalira pakena kalikonse, tidzimpembedza ndi kumpatsa iye ulemu pakena kalikonse. Ameni. Kondedwa, tandimvani mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, 1 Samuel chapter number 1 ndi ndime yoyamba ndi number 7, komanso 1 Samuel chapter number 2 ndi ndime imodzi yokha, ndi ya 21. Nyengo za Hana, iye anali wosabereka. Pokhala wosabereka, amuna wake adafika pokakwatira mkazi wina, ndipo kudachitika kuti kubanja linalo, okondedwa, ana adabadwa. Aelikana ngakhale ankamkonda Hana, koma pachifukwa ichi chakuti analibe mwana, nkana zomupatsa adachepetsa, amasamalira uko kumene kudali ana. Ichi chimamphinja kwambiri Hana, moti amadzifunsa, "Kodi kubadwa kwanga ndalakwa chiyani? Kodi moyo wanga udzakhala chonchi mpaka naliti?" Adasautsidwa mu mtima. Andi pakuonjezera apo, abale wanga, ndikuti mkazi mnzake woberekayo amachita kumuyamba dala nkumamunyodola, kumamvetsa mbebe. Akati ahana ukapemphera nanu kwatchingira kutsogolo, koma tikumasa mbwadza, "Upemphera, upemphera chani? Temuli nchani pano? Monse mudayambira chili kuti choloza?" Okondedwa, nyengo inali nyengo yopweteka kwambiri zedi. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi wena pano amene nyengo zawo ndi nyengo za Hana zikufanana, ndi anthu opsinjika mu zochuluka, akupanikizika. Iwowo moyo wawo suli monga mmene amayembekezera. Ali ndi mafunso ambiri omadzifunsa: "Kodi kudwalaku ndidzachita liti? Kodi nanga nkhani ya anayi ine bwanji? Nanga nkhani ya ntchito ndatani? Kodi minyozoyi ndalakwa chiyani? Kodi umphawiwu ine, kodi ndachita chiyani chomulakwira Ambuye? Nyengo zanga nanga bwanji zikukhala zolimba? Kupemphera ndimapemphera, kusala kudya ndimasala, kupereka ndimapereka, nanga bwanji nyengo zanga sizikusintha? Mpaja mpano ndidzakhala muizi mpaka naliti?" Ndili ndi uthenga mawu wa lero: tili ndi Mulungu otembenuza nyengo. Amene andichowawa kwambiri nchakuti mu nthawi ngati imene izo tsono ndi pamene achipongwe, amabodza, ankhanza, fiti za wanthu zimadzuka kuti zikawonjezere chipongwe moyo wako, monga mmene Penina amachitira. Nanu ahana omankhala khumate, Baibulo likuti amkakanika ndi kudya komwe chifukwa chopwetekedwa mu mtima, ankasaukabe. Mwina nkutheka imafikapo nyengo yomanena kuti mwina ine basi ndi chonchi basi, koma chondigwira mtima adatsamirabe pa Ambuye. Ameni. Okondedwa, atapemphera Hana, Yehova adamva kupemphera kwake ndipo adamudalitsa ndi mwana Samueli. Atawinda kunena kuti, "Ambuye, mukandipatsa ine mwana ndidzampereka kwa inu," Yehova adamvera ndipo adampatsadi mwana Samueli. Idakwana nthawi adakampereka kwa Yehova, koma Mulungu sadamuleketu ayi, adampatsanso ana ena monga tawerengera pa 1 Samuel chapter number 2 ndi 21. Akuti, "Ndipo Yehova anamkomera mtima Hana, anakhala ndi pathupi ndi kubereka ana amuna atatu ndi ana akazi awiri. Ndipo Samueli ankakula pamaso pa Yehova." Adampatsanso ana amuna ena ndi ana akazi ena, koma tikayang'ana kuchiyambi ndikuti Hana adali wosabala, adanyozedwapo ngati chumba Hana, koma yeti kutsogolo Chauta adamusungira ana ochuluka. Mulungu amatha kutembenuza nyengo. Mwina ena lero ndi anthu onyozeka, koma ndi amene anyamula ulemerero wakutsogolo. Mawalawo poti sindafike, nchifukwa lero lino anthu ambiri akuwanyoza. That's why ndikukuchenjezani, osamatha mawu, zammawa sizimadziwika. Mwina nkutheka amene mukuwanyoza lero, amene mukuwachita chipongwe lero, ndi amene adzakusamalirani mu nyengo zina zimene inu simukuzidziwa, ndipo mudzakhala amanyazi pamawa, mudzakanika atu inu kuti mukafikire nkuwapempha moyo utatembenuka. Mawu ndikukambawa ena akunditsimikizira, adachitapo chipongwe anthu ena amene enawo lero lino ali pa ulemerero, ndipo akuchita manyazi kuti akafikira bwanji pakulingalira za zimene adawachitira padzana. Moyo sumadzipanganika. Ndi chifukwa ndikukulangizani kuti mukhale bwino ndi anthu onse. Malemba anenetsa pena akuti, "Ngati nkutheka, monga mukhoza, khalani mtendere ndi anthu onse." Wena mukhoza kuwasambwadza lero, wena mukhoza kuwanyadira lero, wena mukhoza kuwanena mawu achipongwe lero, koma ndi amenewo mwina amene anyamula ngakhale tsogolo lanu. Wena mukhoza kudziwuza, "Ine ndidzakhala chonchi mpaka kalekale, ndili ndi izo, ndili ndi izo, ndine olemekezeka motere, ndili ndi mphamvu zotere." Ndikukuwuzani, dziko mperete limatembenuka. Ameni. Mu mawu amene, wokondedwa, tiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, moyo sumafanana ayi. Moyo sumafanana, moyo ndiolekana. Zochitikira iwe zikhoza kukhala zosiyana ndi zochitikira wina, ngakhale misinkhu yanu ndi yofanana, ngakhale mudakwatira chaka chimodzi, ngakhale mwaphunzira sukulu zofanana, nonse muli ku Malawi, nonse muli ku dziko lakuti, koma zochitika m'moyowu zimakhala zosiyana. Abale wanga, ndimati ndikupeputseni ku ziphinjo zimene mwina mukuziona kamba kodzifanizira ndi moyo wa anthu ena. Dziwani kanthu aka, abale okondedwa, kuti moyo sumafanana ayi, ayi. Chiyambi chimakhala chosiyana, machidwe a zinthu amakhala osiyana. Mmene Mulungu adayikira zinthu nkuti si nthawi zonse zinthu zimayenda monga mwachikhalidwe chathu ayi, monga mwachizolowezi chathu ayi, kapena monga mwachiyembekezo chathu ayi, ayi, sizimatero. Nkutheka mmayembekezera izi, koma Yehova akuti izi zisizichitika mnthawi yotere, zidzachitika kutsogoloko, mosiyana ndi chikhalidwe chathu, mosiyana ndi mmene tazolowerera, mosiyana ndi chiyembekezo chathu. Ameneyo ndiye Mulungu. Hana atakwatira, chiyembekezo chimakhala chakuti akhala ndi ana posachedwa. Sizidatero, sizidatero. Mwinanso kufuna kwake iye amati zichitike mwachangu, koma sizidatero, mpaka na waamuna kutaya chiyembekezo nkukatenga mkazi wina nkuyamba kukhala ndi ana kumeneko. Izi mwina pakuchuluka kwa zaka zidambobwera chiyembekezo kuti ahanawa tavomera ali chonchi, iwowo moyo wawo ndi ZP, pa izi zabwino palibe, tingovomereza basi, wosadziwa kuti Mulungu ali njira ina, akufuna ampatse umboni, akufuna amkweze, akufuna amlemekeze, achite zake monga Mulungu. Moyo sumafananayi. Chifukwa chake, okondedwa, musamatha mawu, moyo sumafanana, chiyambi cha zinthu chimakhala chosiyana. Ndikukuwuzani, wena sadapite direct ku university ayi, adayamba kuphunzira mwina mwa school ka program, kena apeza ka certificate basi, apa akwerapo apezapo ka diploma, kena ku ka degree basi, masters, lero ndi PhD. Sadapite straight Pa form 4 kupita ku university, ayi, sidatero. Koma lero lino ndiophunzira, pamene wenanso nkutheka adangopita straight ku university, masters yo alibe lero, PhD alibenso lero. Moyo sumafanana, and sunganeneretu iyayi, sunganeneretu. Moti wena amene lero lino mukhoza kuwapeputsa ndi kumanyoza, za mawalawo simulidziwa, mudzachita manyazi. Mukhoza kumadzikweza kuti mwayiphula, muli choncho mpaka na muyaya. Ayi, moyo umatha kutembenuka, moyo sumafanana ayi. Ndikupangireni, abale okondedwa, musamakhale ndi mtima womadzifananiza kwa anthu ena ayi. Mmene Mulungu apatsira anthu, apatsa mosiyana. That's why ndikutsimikizira kunena kuti moyo sumafanana ayi. Zina zimatha kuchitika mosiyana ndi mmene timaganizira, zina zimatha kuchitika mosiyana mmene chikhalidwe chathu chimatiuzira, zina zimakhala zosiyana ndi mmene ife tidazolowerera kuti izi zikatere zimafika apa. Moyo sumayenda choncho nthawi zonse ayi. Moyo uli ndi chinsinsi popeza upezeka m'manja mwa Mulungu. Ameni. Chachiwiri ndi chabale okondedwa, moyo wa lero si chitsimikizo kuti zinthu zidzakhala chomwecho mpaka na kalekale ayi, ayi. Kuti eti leroli ndine mphawi, ndine wosaphunzira, ndine wooneka wopanda pake, ndiye kuti moyo wanga wonse mpaka na pamapeto ndidzakhala chomwecho, musadziuze maotero. Musadziuze kuti popeza lero lino ndili pamwamba pa thovu, ndekuti ndidzakhala chomwechi mpaka na kalekale ayi. Takuyang'anani moyo, adaliponso pena adakwera pamwamba kwa mpiri, adali ndi mphamvu zambiri, lero alibe ndi mphamvu olo imodzi, lero amatumidwa lero. Sikuti moyo wanu wa lero ukunamizeni kapena ukuponderezeni kuti mudzakhala chomwecho mpaka na muyaya ayi, si choncho. Tili ndi Mulungu amene amakwanitsa kusintha nyengo, tili ndi Mulungu amene amatha kuchita zake munyengo yake. Okondedwa, dziko kapena kuti moyo uli ngati mperete wa asilikali umene imafikapo nthawi imene amatembenuka. Moyo mperete, okondedwa, akati about 10 uja anali komalizira pa laini yoyamba amakhala otsogolera laini yomweyo. Ndiye moyo tumenewo zimafikapo, ndipo ndikunena kuti otembenuzayo ndiye Mulunguyo amene imafika nthawi kuti izi mtembenuze. Awa anali otsogolera awa, koma tsopano ndatembenuza, awa ndi amene akhale. Mukudziwa chani, okondedwa? Maofesi mwina amutu mabwana enawa adali ma juniors a ena lero lino, moti ena amati akamapita kuntchito, akamamuona bwana wawo amati, "Uyuyu ku kampani ina adali junior wanga amene." Lero Mulungu adatembenuza perete, amenewo ndi abwana ake lero. Zimachitika, and izi zimakhala bwino ngati padzanapo mudakhalirana bwino, koma ngati padzana simudakhalirane bwino, nthawi yachibweteko ndiye kuti ndi imeneyi. Musamathe mawu, musamathamange kuchita zinthu zoyipira wena, zamawa sizimadziwika. Changamukani, mawu awa ndi amphamvu, okondedwa. Anthu ena akupserera lero chifukwa cha machitachita awo adzulo. Anthu ena, okondedwa, akudutsa pakasang'adzi lero chifukwa chonena kuti machitidwe awo adzulo sadali bwino. Zamawa sizimadziwika, zili m'manja Mulungu, ndipo ichi ndiye chinsinsi chake cha Yehova. Moyo wa lero musautenge ngati ndiye chitsinditsindi cha zonse ayi, zinthu zimatha kusintha. Ameni. Moti nonse amene mukupsinjika, muli mavuto adzaoneni, dziuzeni mawu amenewa kuti tili ndi Mulungu amene amatha kusintha zinthu. Musadziuze kuti niwo mukatonde kuti mwatha basi, ayi, si choncho. Musadziuze uthenga woyipa, "Sindidzakwatiwanso, sindidzakhalanso ndi mwana, sindidzapezanso bwino chisomo, sindidzapeza," ayi, si choncho. Moyo wa Yobu utiphunzitse. Yobu adali munthu wachuma kwambiri ndi wopemphera. Idafikapo nthawi, wokondedwa, imene chuma chonse chidatha, ana onse adatha, abwana adakhala kopadzala nkumadzikanda ndi phale, moyo utatembenuka. Koma ndaonanso ndi Mulungu yemweyonso amene adatembenuzanso nyengoyo, Yobu nalemera kwambiri, nakhalanso ndi vana, nakhalanso olemera kuposa kale. Ameneyi ndi Ambuye. Sikuti mukati mwalowa mutsoka la mtundu wina uliwonse muzidziuza kuti basi, zateremu ndiye kuti basi ineyo andine tsoka tsoka basi, ayi, si choncho. Komanso pamene inu mwina muli mwakomeredwa mtima, munene kuti, "Ayi, basi, ndzakhala chomwechi mpaka kalekale," ayi, mukhale osamalitsa, mukhale osamalitsa, chifukwa nthawi zina moyo umatha kutembenuka. Pamwamba mudakwera, ngati simukhala osamala ndi ubale ndi Mulungu, ndi Mulungu amene adakukwezaniyo akhozanso kukutsitsani nakuyikani pansi. Moyo umatha kusintha. Okondedwa, ndikulakwa kwambiri kungoneneratu zinthu zokhudza munthu mwandithe ndithe, ayi, ndikulakwa. Kuti mmene ndimaonera awawa adzakhala motere basi. Ah, ndikulakwa. Sindinu Mulungu, simunayenera kukamba mawu amenewa ayi. Ndi Mulungu yekha ali ndi kuthekera kokamba zimenezi, kuyankhula kwa ndithe ndithe kuti apapa zidzatere ndithu, zivute savute, izi zidzayenda chonchi. Amene ali ndi mphamvu yoyankhula zimenezi sindinuyo ayi, ndi Mulungu yekha basi. Ameni. Ndi Mulungu yekha basi. Ndikuyankhula ndi wena pano, mwina ena adakutembererani, adakunyozani, adakuyikani mabloko ambiri, adakuyankhulani mawu akuti mudzakhala woyenda mmatsoka nthawi zonse. Ndi maganizo awo, ndi anthu chabe. Mkakamireni Mulungu amene ali ndi kuthekera kosintha nyengo za moyo wanu. Adasintha nyengo za Hana, amene ankanyozeka, amene ankasambadzidwa, amene analibe chiyembekezo, koma atapemphera, Yehova yemweyo amene adatseka mimba yake adatsegula nampatsa ana ochuluka. Ndipo kumpatsa iye anako kunali kukhalitsa chete Penina, amene adatsimikizira kuti Hana sadzakhalanso ndi mwana. Kumpatsa chisomo choterechi chinali chitsimikizo chomutsutsa mamuna wake Elikana kuti sibwino kumathamanga kupanga ziganizo zakuti poona kuti wina kali ndi vuto uzidzipezera wekha mayankho pomuzunzanso munthuyi, nkulakwa. Akadadalira Mulungu, sakadakwatira mkazi winanso ayi. Mulungu amatembenuza zinthu. Ndimati ndikupangira abale okondedwa, pamene zina zathina moyo wanu, musambenso kulakwa kuti mupeze mayankho a moyo wanu ayi. Imambeni pa Mulungu, chifukwa amene amatembenuza nyengo ndi Mulunguyi. Nyengo zanu sizidzakhala choncho mpaka na kalekale ayi. Nyengo zache mukuwaonaja sizidzakhala choncho mpaka na kalekale ayi, ayi, si choncho ayi. Hana ndi umboni wa zimenezi. Kandukena okondedwa, minyozo ya lero imadzakhala mbiri chabe kutsogolo Mulungu akathandiza. Ameni. Minyozo ya lero imadzakhala mbiri, imadzakhala mbali imodzi ya umboni Mulungu akathandiza. Nanu ahana ankawanyoza, ankawaseka, ahana ankangolira kumasowa nchakudya chomwe, koma munyengo imene Mulungu adampatsa mwana Samueli, mwana yekhayi anali wokwanira kumkhazika chete Penina. Ndetamvani tsono, mwanayonso sanali mwana wamba, adadzakhalako wamkulu wa sembe, umene ndekuti ngati apenina amapita kukapereka sembe, wamkulu wa sembe wa nthawi imene anali mwana wa Hana uja iye ankamnyoza nkumamuseka. Ndiye kuti minyozo imene Hana ankalandira padzana kuchokera kwa Penina idakhala mbali imodzi ya umboni wake, ya chilimbikitso chake, mbali imodzi yakutsimikizira kuti mawu samatha, izi nzachabe izi. Ameni. Okondedwa, ndimvani okondedwa, kuti onyoza amadzachita manyazi zinthu zitasintha. Onse obwebwetuka amene ankayankhula zachipongwe, amene sankafunena zabwino, okondedwa, zikati zasintha, Ambuye watembenuza perete, iwo aja amadzachita manyazi. Ndi muja timanena kuti munkatinena kuti sizidzatere, nanga apa zatere, mutani? Nkhope zimazolika ngati ataya zingano. Okondedwa, musamakambe mwandithendithe. Moyo Mulungu amautha kuutembenuza. Onyozeka amadzakhala opatsidwa ulemu zinthu zitasintha. Omwe aja munkati alibe ntchito aja, omwe aja munkanyoza ngamatewe ngakuda aja, okondedwa, Mulungu atatembenuza zinthu amakhala wanthu olemekezeka, wanthu opatsidwa ulemu, chifukwa moyo wawo udatsamira pa Mulungu. Hanatu anakhala mayi wa wamkulu wa sembe, koma atadutsa mchipiringu chonyozeka kuti sabereka, atadutsa mchipiringu cha minyozo kuti alibe ntchito, atadutsa mchipiringu cholekedwa ndi mamuna wake, mamuna wake nkuwautira mkazi wina kumene kumabereka bana, atapyerera ndi minyozo yambiri, Mulungu adapuputa misozi yake nampatsa zokoma. Ameneyi ndiye Mulungu tikumpembedza lero. Ndipo sadangopatsa mwana mmodzi ayi. Pa verse 21 ya chapter number 2, adampatsanso ena vana. Kungomuveka ulemu basi, kungomukomera mtima basi. Musamakambe mwandithandithe. Ena amene akudwala lero adzakhala mphamvu mawa. Zikungolira kuti Mulungu achitepo kanthu basi. Amene zikungolira kuti Mulungu achitepo kanthu. That's why ndikukulimbikitsani kuti inuyo munkakamira Ambuyeye, mukhalebe pansi pa Mulungu amene Akachita kanthu ameneyi nzodabwitsa. Moyo umasinthika ngati Mulungu wachitapo kanthu basi. Ameni. Mwa ichi mawu msamatha, muzikumbuka kuti kuli Mulungu amene amakweza ndi kutsitsa anthu, amene amasintha nyengo monga momwe iyeyo akufunira. Ndi Mulungu basi. Pakena kalikonse kumbukirani kuti kuli Chauta, ndipo ndi wodabwitsa kwambiri. Mulungu amene ndi woopsa, amapatsa maumboni, amasintha zinthu, ali yemweyo dzulo, lero ndi nthawi zonse. Mkhulupirireni, ndi wabwino munyengo ina iliyonse. Musatengere zimene zidakambidwa, musatengere zimene mukuchitiridwa, tengerani zimene Mulungu angathe kuchita ndi moyo wanu. Tamukhulupirirani. Ngati adachitira Hana, akhozanso kuchitira inu. Koma ndi chinsinsi cha zonsezi ndikuti Hana adayimabe pamaso pa Mulungu. Inu musamangodziwa kuti nyengo zidzasintha, izi zidzakhala bwino, monga mauthenga ndalimbikitsika, koma chonsecho inuyo ubale wanunso ndi Mulungu suli bwino. Ayi, musatero. Inuyo khalani mu ubale wa mphamvu ndi Ambuye, mudalireni Ambuye, musayankhe kalikonse muzokuchitikirani, koma pempherani kwa Mulungu kuti, Ambuye, monga mudachitira Hana kuti mudamusinthira nyengo yake, inenso ndabwera pamaso panu kuti, Ambuye, mutembenuze nyengo zanga, nanenso ndifuna umboni pamaso panu. Yehova sataya wake. Misozi ya olungama sidzapita pachabe, imakhala temberero kwa ochita chipongwe. Ndi Mulungu wabwino, ndi Mulungu wabwino. Zina moyowu sitiziona leroli, ayi, ayi, zili kutsogolo. Zimayankho a zinthu zina sali lero. Chiweruzo china cha zochitika lero sichili lero lomwe, ayi, chili kutsogolo. Chinsinsi cha zonsezi, mkakamireni Mulungu amene akakhala mbali yanu nyengo zanu zisintha. Ndi Mulungu wabwino, adathandizapo anthu ena, sangakutayeni. Lingalirani zimenezi mmawa wa lero, ndipo Ambuye akuthandizeni kutsamirabe kwa Ambuye ndi chiyembekezo chakuti ndi Mulungu wosintha nyengo. Amen.